Samung dingdung daw Panlung mare na mung shawa htinggaw hkum matsat na dum nta ni gaw gasat gala byin ai majaw wan hkru lawm mat nna, hpyen koi yen nga ra ai Hpye Yen mung shawa 1000 jan daram gaw ya aten karum ningtum ra kadawn nga ma ai lam na chye lu ai. Ndai mung shawa ni gaw March shata 29 ya shani hte April shata 4 ya shani byin ai gasat gala majaw hpyen koi yen nga ai mung shawa ni rai nna, ya hkum lawt daw sha hprawng wa ai mung shawa ni re majaw, madung hku nna lusha hkyak hkyak ra kadawn nga ma ai lam na chye lu ai. April shata 6 ya shani hta mare kata kaw chyat rawng nga ai mung shawa ni, Mansam mare maga de hprawng pru wa ai lam kaw, Myen hpyen dam ni kawn dap jung nga ai majaw, ya du hkra mare kata kaw naw chyat rawng nga ma ai lam na chye lu ai.